Njuna ambicija je bila postati kakor Bog, tekmovati z Bogom, si ga podrediti, se dvigniti celo nad Boga, okupirati Božji raj in se dokopati do drevesa življenja. Kako domišljav napuh, grozljiv pohlep, puhla samozadostnost, slepa samovšečnost, umazano čistunstvo, plehka pamet. Hotela sta biti neodvisna od Boga. Hotela sta zgraditi svoj imperij, ki sega do neba. Nista dojela, da je Bog njuna varovalka, da potrebujeta zdravo mejo. Mislila sta, da gre za Božjo kaprico, da ima Bog diha za ovratnik, da je odvisen Bog od njiju, da pametuje, ju omejuje, zalezuje, nadzoruje. Zlodeju je prepričal, da je Bog pošast, ne pa ljubeči Bog. Zato sta se pred njim skrila.